Dwi'n ddangos paradwys i ti. Medda'r coryn wrth y pri. Ti am aros dy fi. Mynd â chwmpaw drwy'r ddinas, bydda'n disgwyl na i ti i ddangos y ffordd. Dwi am droi y gofod rhwngom a wneud o yn gangradd am i ni fod yn gilydd. Wyt ti'n barod am noson fel hon? Fel hon? Fflamau yn fy mhen, fy mur, fy nghalon, fy enau tir dangosaf. Gad i mi deimlo dy ffas. Ti'n hyrwyddo dy album wrth gwrs Paid Edrych i Lawr Don't Look Down a ma'n ma'n album hyfryd. Ond yym mae o'n ddau album yr un un ca- casgliad o ganeuon ond ti'n neud o yn ddwy iaith. Mm. Sut nes ti benderfynu neud hyn yn y dechra 'lly? Yym wel nes i neud yy Awyren Equals Aeroplane 2007 a nes i enjoio'r yym challenge rili. Ag o'n i'n mor hapus efo'r yym result o'n i'n meddwl o 'nai neud e eto. Hmm. Yym gan bo' fi'n neud long play yn Sysneg dwi'n myn' i neud e yn neud yn siŵr bo' fi'n gallu neud y long play yn Gymra'g hefyd ar yr un amser ag achos o'n i'n rhyddhau ar na label 'yn hun yy o'n i'n meddwl bydde fe'n lyfli symbolic i ne- i neud y ddau ar ar yr un pryd for the first release ch'mo'? A sut ymateb ti'n ga'l t'od tu allan i Gymru yn Lloegr ella sydd 'im yn dallt Cymraeg? Ydyn n'w efo diddordeb i glywed y fersiynau Cymraeg? Ie like neithiwr fel wedes i ag yn Llunden o'n nw'n o'n nw'n prynu Paid Edrych i Lawr fel yr album so gweud you sure you know this is the this is the Welsh version no we're gonna learn it. So na ma' nw'n rili lico fe. So ti'n hyrwyddo'r iaith Gymraeg wrth yy Oddly enough. Rhyddhau albums. So na mae 'di bod yn rili diddorol. Ti'n meddwl bo' chdi 'di dechra wbath ŵan yy ti am neud hyn eto yn y dyfodol ti'n meddwl? Definitely ond odd e'n lot o waith lot mwy o waith nag o'n i'n meddwl achos sai'n lico neud y label copy ch'mo' le ma' rai' chi fynd trwy'r sillafu a'r grammar. Ie. A ne- you know who wrote what a pethe fel 'a. Ma' rai' chi sgwennu fe n- dim jyst yn y Gymra'g ond hefyd yn y Sysneg doi ma' popeth dwywaith so. Dwywaith y gwaith. Ie exactly. Gogoniant byth am dref y cyfan.